Teman-teman namaku dan tidak membaca. Dan sekarang kita membuka mainan. Ayo kita buka. Kak, sebelum mulai Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ayo kita buka. Ayo kita buka. Mari kita lihat. Liatin dong. Yang benar. Wow. Kakak bilang, Kak, yang kuning buat di part 2. Oke teman-teman, segitu dulu ya. Itu yang kuning buat part 2. Lanjut part 2.